Hnub no yog zuj thaj 10 lub 1 hli ntuj xyoo 2017 na. Hnub no los daus loj kawg nkaus, dawb vog puv tag nrho cov tsheb no. Peb rau lub, peb tsib lub tsheb no puav leej ntub daus xub daus npu tag li na. Ntsia zoo li no mus, tsheb npog tag li no na. Peb rau lub tsheb no npog tag li no, ua rau peb kuj yog yuav mus mam li cheb cov daus no tag ces mam mus na. Mas ua rau ib yam mus kev yeej yog ntub tag li no, nyam tas li no na. Tsheb, peb cov tsheb yeej nyam tas no mus ko taw, ces yeej yog pom hneev taw li no li xwb na. Peb sawv daws kuj yuav mus kev nyuaj os, tam no tsheb luam xyuas lawm xwb na. Hnub no los daus loj kawg nkaus, cov nej pom dub dub ntsuab ntsuab no ces yog thuv xwb, thuv thiaj li los tau daus xub daus npu loj no. No peb cov tsev ces zoo li no na, los daus xub daus npu ntau npaum no, ua vaj tse kuj yog dawb paug li no xwb. Tej kev ces tsis paub hais tias muaj kab daj li lauj, rau ntaim puag tid lawm na. Tag kis no li tsheb tsis tuaj thauj cov xeem sw los yog thoob khib nyiab no na. Teem sw no kuj yog tseem nyob dub vog li no na, mas tsheb kuj yog nres saum zoo li npog es nyob nres rau saum npoo nag dawb no xwb na, nag dawb nag qhuav no xwb. Hais li no rau nej sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws kwv tij.